wabarakatuh. Welcome to my channel, IJB, Ibrahim Jambak Bisati. Salam Ajo, salam Piaman. Baiaklah dunsanak ambo, di mano pun barado, baiak dunsanak ambo nan jauah marantau ataupun dunsanak ambo nan masih basamo rangkek di kampuang. Semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, badan sihat, rezeki murah, umua panjang, basarato amal yang soleh. Jadi, sabalun ambo mamulai video buko puaso sendirian, tidak ada adik-adik, tidak ada kakek, tidak ada nenek Ajo. Jadi, samalam patang ambo badukacita dunsanak. Inyiak ambo atau atuak ambo atau kakek ambo telah berpulang ke rahmatullah, telah berpulang ke hadirat Allah, lah babaliak liak ka nan punyo. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi, dunsanak ambo, iduik di ateh dunia ko sabanta, kito mamerankan peran kito sabagai manusia. Allah ciptakan dunia ko untuak kito, di mano kito manfaatkan dunia ko untuak taat kapado Allah, untuak manggapai ridho Ilahi. Jadi, dunsanak, sabalun ambo mamulai video ko, salah dan khilaf ambo mohon maaf. Nan namonyo anak mudo nak, kadang talonsong kato, talonsong kecek, atau talonsong parangai gitu kan. Capek kaki kok panaruang, dengan tangan kok pancacah gitu kan. Oke, langsung aja kito buka. Tanpa adik-adik ambo, sadolah urang pulang kampuang. Kini aku sendiri merana sepanjang hari. Ndak lah itu dah. Kito asa dakek jo Tuhan Allah, pasti hati kito rami selalu. Oke, langsung sajo. Tadi ambo balanjo di kadai nasi, entah apolah namonyo, tapi itu tu kadai nasinyo tu lumayan terkenal juo lah di Sijunjuang ko yo. Di nasinyo banyak, sambalnyo lamak. Nah, pemirsa, mano ado jalan. Oke, Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Allahumma shalli alaih. Kito makan ya, dunsanak. Nasinyo. Jadi, caronyo bia ndak talungga, pokoknyo ditakan mulai tadi. Kito makan gadang. Kuat jo dunsanak. Bismillahirrahmanirrahim. Ko gulai, gulai tunjang iyo, gulai cancang iyo. Gabuang sajo, Mak, cako kan. Gabuang dek Mak tu. Ambo agak gadang salero ni, Mak. Dah gabuang dek Mak tu, nak. Ko pasan tadi. Ayam bumbu. Delicious. Salam Indonesia. Salam Atok. Masya Allah. Kita tuang kuah dulu. Biaso akok. Dah bagi akok tu salah. Penting karajo tangguh, karajo kuat. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Sanduak. Bismillah. Masya Allah. Delicious. Ayo, sanak. Nan ma nan ka batanyo jo ambo, bisa di inbox ambo langsuang. Modelnyo mantap. Cowok bisa, cewek bisa. Cowok pencinta ulo nogo, cewek pencinta ulo nogo. Oke, sanak ambo. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah. Bismillah. Dunsanak ambo. Sabananyo ambo sariawan. Kecek amak jo, Upik sariawan tu makan se sagalo nan padeh tu paso. Ajo cubo makan, mangan luka. Bismillah. Banyak sabananyo. Benda dak nampak. Bismillah. Bismillah. Allahumma shalli wa sallim. Yo. Rokok ambo tingga pasang. Salamo ambo marantau ko nak, dunsanak. Salamo 5 taun ambo marantau. Alun ado ambo marasoan sahur basamo urang gaek. Ambo taragak bana sahur basamo urang gaek, lengkap samo adiak-adiak ambo. Tapi apolah dayo, roda kehidupan taruih baputa. Jadi, samakin kito batambah umua, batambah dewasa, kito berjuang bapisah-pisah. Antah pabilo kito dipasatuan, antah kok iyo di sarugo Allah nanti. Taragak ambo. Jago basamo-samo kan. Makan sahur basamo, babuko basamo. Tapi bakato antah bilo, ka taulang baliak. Ciek nan harus awak ingek. Di saat umua awak batambah baranjak dewasa, di saat itu pulolah urang gaek awak batambah tuo, dunsanak. Jadi, salagi urang gaek awak masih ado, ayah jo induak masih ado, manfaatkanlah sabaiak-baiak wakatu awak tu untuak mambahagiakan mereka badua. Karano, apabilo urang gaek kito lah tiado, ayah kito lah tiado, apo lai induak kito lah tiado, ilanglah ladang amal kito di ateh dunia ko. Ilanglah barakaik kito dari dunia ko. Karano apo, dunsanak? Karano apo? Karano nan karamaik tu adalah doa mandeh. Keberhasilan seorang anak tu barakaik doa mandeh. Pernah caliak-mancaliak kan Bapak Erick Thohir? Bapak Erick Thohir, bapak kito. Beliau sangat menyayangi mandeh beliau, sehingga beliau digiring ke arah yang sukses dunia akhirat. Masya Allah, Bapak Erick Thohir. Mantan aneh. Beliau sangat menyayangi ibu beliau. Salut ambo samo beliau. Bapak Erick Thohir, salam hormat dari ambo. Salam salut. Ambo fans. Kerja keras beliau, kecerdasan beliau, dan sayang beliau ka mandehnyo, Masya Allah. Banyak figur nan dapek kito ambiak di bumi Indonesia ko, sanak. Banyak. Salah satunyo beliau tadi. Kan ado di lagu Rhoma Irama. Sayang anak ka mandeh sapanjang pinggalan, sayang mandeh ka anak sapanjang jalan. Arati bana, ndak akan putuih-putuih tu. Taruih salamo dunia ko masih ado, salamo mandeh masih iduik, mandeh salalu manyayangi kito. Ambo nio batanyo kabake sanak. Dan ambo harap pertanyaan ambo ko dunsanak jawek di kolom komentar. Untuak hari kini ko, apo kesalahan yang pernah dunsanak buek sehinggo mambuek mandeh baibo ati? Pertanyaan pertamo ambo. Apo kesalahan hari kini nan dunsanak pabuek sehinggo mandeh dunsanak, sehinggo ibu dunsanak baibo ati? Renungkan baik-baik dalam hati dunsanak. Terus, pertanyaan ambo kaduo, seandainyo kito diberi waktu oleh Allah Subhanahu wa Taala untuak basobok samo mandeh, apo yang dunsanak lakuan? Ambo ulangi, seandainyo dunsanak diberi oleh Allah wakatu untuak basobok samo mandeh hari kini ko, apo nan akan dunsanak lakukan? Katigo, untuak dunsanak-dunsanak ambo nan lah ndak ado baayah lai, nan alah ndak ado bainduak lai, doakan mereka berdua, semoga diridhoi oleh Allah, diampuni kesalahan-kesalahannya, dan selalu bahagia di alam sana itu. Insya Allah, suatu saat kelak kita menunggu giliran dunsanak, menunggu giliran kita. Nanti selah, kan tibo masonyo kita bapulang ka rahmatullah. Japuik dek nan punyo, sia nan punyo? Allah. Oh iyo, dah. Ambo lupo mangomentasi tu. Mungkin dek bulan puaso agaknyo. Gulai tunjangnyo, garam kurang taraso, anyia taraso, kuah e kurang kental, bumbu-bumbu nan lain ndak taraso. Tapi dek bulan puasonyo. Kok takalok amak ko mambuek ko mah. Jam 7 masak, amak ndak usah mancicipi lah. Ko apo? Zalimi. Waalaikumsalam. Ko, beko bapian jak. Tarimo kasih banyak alah manyaksian ambo babuko sorang tanpa adiak-adiak ambo, anduang ambo, niniak ambo, dan si kucing ambo, si Ocang dan Memes. Tarimo kasih banyak. Jikok ado kato-kato ambo nan salah, nan kilaf, ambo mohon maaf. Jan lupo pantengin terus channel YouTube ambo di channel YouTube Ibrahim Jambak Prisati. Salah dan kilaf ambo mohon maaf. Salam pisau panguih. Salam ajo, salam tiamani. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahu Akbar.